Solution haibasi table the purakadabani nongmai na purakadabanati sarkar yauri haiduna surrender tawri haina lawbi yaroi sanati solution haibasi table the purakadabani nongmai na purakadabanati sarkar yauri haiduna surrender tawri haina lawbi yaroi haina tipai mukendra gi MLA ngursalu sanati na national media ga unaba ma da phongdokri Kuki Jau Singi separate administration demand ki akan makhongjang leiding serakta deputy chief minister nem sakip gen MLA LM khokti amasung MLA ngursanu sanati ahumna chief minister Wycam Sana lusingba popular government da saruk yaki badugi mayokta Kuki Jau Singna satakhiba akan ma protest aduga mari ledana MLA ngursanu sanati na wafam asi phungdokibani MLA ngursanu sanati masayawna Kuki Jau MLA ahungi ifiji maitha ki bathawang adugi mayokta Marfuru ki miyoi oiriba MLA sina makata na phungdo khibada government ama leitaba tarabadi santi lakpa ngamloi sarkar da yaure haiduna surrender tawre haina lobusumroi state asida leiriba apik pa tribes ngasi Jau Kuki Jaumi Kuki Jau mar hairiba umbrella singasi gi makada punna amatu oina leibani Manipur yumnam khemsana lusingba anoba government sida BJP gi Kuki Jau MLA ahum saruk yari basigi manungda mahakso mani wai khemsana lusingba anoba government ma semnaba governor da state claim tawgiba masu minister wasak lobi gi thoramadu mahak masa masum Chusampur kendra gi MLA LM khokti saruk yakhi haukiba sahi english ngani ga kungo humdoi gi me ahum degi hauna state asida tholakhiba kangluk ki irang matungda Impal to laktuna government CM ki process ta Kuki Jau gi leiribe MLA tarasi gi manungda makhoina ahanmani chief minister yauna minister manga wasak lokhiba thoramudugi hek nongan bada kangpokpi Chursampur Tengnopal Kuki Jau council ki makhada Kuki Jau sing akan ba protest thaduna MLA hum asina makhoi gi miyam da asawbanam thak tawre haina makhoi gi EPG phawa mai thaduna protest takhi Minister wasak lobi thoramda Kuki Jau gi MLA hum asi yawrabasu assembly da floor test satakhiba duda Kuki Jau gi MLA mata saru yakidi Kuki Jau singna popular government yaudana ba akan ba phirep leirabasu state asida santi gi process asi hena khumang sauction nabagi interest sarkar semba sida saru yakibani irang sina maram oiraga miyam khamthing awab mayunari irang sina maram oiraga haujik miyoi kya makhoi gi khul singa masum mayum da sang mangam da kya leiri khara mana Manipur gi wang bada leiri adubo khara mana government piba complex amasum kem sing da leiri lanje na duna awaba mayunari ba miyoi singa du nomagi aphang ba thabak suduna leiba kya yauri santi leira ba khakta da Ningthiba punsi mahing amada hingba ngamgadoribini Kuki Jau singi maikaidigi separate administration ki demand khongjang sangsili dubu hairiba demand si khudakte hekta oiba yabanati su group ta leiriba UPF amasum KNO gi maikaidigi separate administration demand asiga mari lenana India government ga political talk amasum negotiation sathari masidi gradual process amani Maduai khoina ngaibi yaroi lanjenari ba miyamna makhoi gi jaga singda hanjin hanabagi damakta santi amasum development asi yamna maroi naga singi oina su sanglaba sahi kya makhoi gi dimana du gi damakta central government ga tok sathari karigumba naga miyamna makhoi gi dimana du gi waroi se laktri ba phawba sakar semba yauroi haiba tarabadi government amata leiroi miyam gi awat apa sing yengsinabagi damakta government am lingba haibasi yamna mathoktai ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 60 ꯑꯃꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯌꯨꯔꯣꯀ꯭ꯔꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯛꯖꯤꯀ꯭ꯌꯨꯇꯤꯚ ꯐꯤꯒꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯇꯤꯚ ꯄꯥꯋꯔ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ MLAꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯐꯪꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯒꯣꯚꯔꯅꯦꯟꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯨ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯥꯛꯆꯒꯗꯕꯅꯤ Makoina government saruk yaribasina Kuki Jau miyamna namthak tawbiri haina maral siribasigi matangda MLA sina makhatana haikibada karigumba government leitaba tarabadi miyamgi awabasi adumak mayonakigani maram aduna lamdam asida santi amasum matam suppagi oiba waroisina ma laknabagi dama government asi support tawani lairiba problem khudimaki solution asi table da lakadabani nongmaina purakpa natragana aikoi masel hatnabana purakadaba nati maram aduna aikoi su table adugi saruk ama oiba tabani protest tharibasing adu mar community gi miyoi singati magna Kuki Jau MLA singi maramda haiba ngambasu nati edubu magna sakar sida yawnabigi firebasi matomta logusu nati maki constituent supporter amasu mar community leaders sing khanraga loraki poremni maki
colleagues hari mawong asida tawrongani asigumba warep asida miyoi khrana harawgani aduga miyoi khra mana yaningloi ki Tadubi gi by election pangthoknaba sem sabaga mari leinana SSR pangthoknaba ECI na khangalakri Senapati district ki manung sanba Tadubi kendra NPP gi MLA oina lairam khiba N Kayisi hokiba sai English ngani ga kunga manga gi January 19 panda masagi anaba mana maram oiraga laikhidabadagi hangduna leidiba kendra asigi by election pangthokpaga mari leinana Election Commission of India gi makedigi kendra asigi oina electoral roll gi special summary revision SSR pangthoknaba khangalakri Election Commission of India ECI na pirakhiba Directive adu ki matung ina Chief Electoral Office CEO Manipur ki maikedi ngasi thangja numita Representatives of the People's Act 1950 ki Section 21 ki makhada tadubi SD kendra sigi oina special summary revision pangthoklagani haina lakthokre hairiba khongthang asi state asida thamlakhiba PR lenga revoke tawduna wai khemchan lusingba anobo lenga ama lakhiba siga mari leinani ECI gi matungina integrated draft electoral roll asi February 8 publish tawgani loinana masigi claim amasum objection sing asi February 15 phawo oigani loinana claim amasum objection sing dispose tawbigi thaba asi March 3 ta mapung phana dusingani loinana final electoral roll na March 10 da publish tawgani Pangal community gi marakti gi amabu minister pidrabadi mitei Pangal singbu mirai re logani Anobalenga asida NDA Alliance asina Pangal community marakti gi amabu minister phampi da batarabadi NDA Alliance asina India gi atai state sing tawbugum Manipur sumitei Pangal singbu mirai viri logani haina all Manipur maitai Pangal youth association thadorakpa sirolaman haji Siolashina makatan hairibana matam sang representative government muthatlaga president rule gi awase thingnang luraba matungda lamdam asida popular government ama laklabasu thenglabasu thengna lup asina taran oi amasum thakatpa phungtukli iramdam Manipur kanglipa asida sai kya digi phuruk kya pun nungsi janan ama tuibigi mating pangnaduna lakli loinana Pangal community asi lamdam asiki ningol masani Iramdam asidagi horakpani Manipur constitution siambrasu Pangal community gi reservation ahum thamduna mapung phaba lenga ohenduna lakhi adubu lamdam asida English ngani ga taraga treta NDA Alliance ki lenga lakpadigi Pangal community marakdigi minister ama phaba haptana sarai bharokhibani anoba lenga asida deputy CM ani thamlaga Pangal MLA singi marakdigi MLA ama phaba Ministerial representative thamdaba habisi Pangal community bu namthana bahona bani haina lawi hari lamdam sida athubada santi hanjilangna ba masumi tai IDP sing khunda laita hanana ba CM na taksingkhri haukiba sai English ngani ga kungo humdoi gi me ahumdagi tholakhiba irang asina maram oiraga kangluk ki irang mayuknari bi state asi athuba matamda santi hanjilangna ba masumai tai IDP khunda laita hanana ba thabak pekhan hanana ba joint committee na chief minister yumnam khemsa na taksingkhri Surusampur Maitai United Committee Maitai Council More Committee on Protection of Maitai Victim More Maitai Union Kangpokpi District Apex Committee of Victims Beles Ikauk Sadu Yengkuman Dolai Thabi Laitan Pokpi Maiden Pat Gwaltabi amasung Torbung Gram Panchayat Victim Committee gi apunba body ama oiriba joint committee gi maikedi gi thadorakhiba chirolamada hairibana yumnam khemchana chief minister oirakpa thamoi sina thakatpa phungtukli Manipur gi itihas ta hauji oiriba aruba tanpham asida state asigi miya maru oina IDP singa si hokiba sei English ngani ka kun ko homdoi gi me ohumdigi tholakhiba irang asina maram oiraga hainingai leitna awaba kya ma yuknariba sida chief minister gi lising makhana anoba asa kya tawi chief minister gi experience commitment amadi lairiba ground reality singa si ningthina mamutana khangbaga loinana Manipur si santi justice rehabilitation amasum inclusive development mai pakna sangsilakani habigi thajbale loinana chief minister wai khemchan gi matam si state asida santi amasum rule of law hanagi phibam da hanjinaba IDP sing aso engam yaudana makoi gi mayu mai kai sing da hanjinba amuhana khunda laita ba amasum mang takhiba yum kai sing amuhana semjinba hingsa sin maram oiraga victim oikhrabasingi justice amasum accountability community khudimaki constitutional rights sing adu mapung phana ngak senba amasum Manipur unity amasung social harmony asi hena mapangal kalanba hairibasida ahanba miyeng thamduna thabak torakani habigi thajbale anoba government asina lamdam asida mahausa gi phibam hanjinba yauna irang asina setheng phangliba miyam gi hingbagi dignity ga mari leinana thabak paikhalakpa joint committee asina mapung phana cooperation pigni hedi
Popular government yauriba Kuki Zogi legislature ahum Zomi council na samon toukhre. Kuki Zogi MLA hum yumnam khemsana lusingba popular government saruk yabagi dama Sursampur tengno palamusum kangpokpi da akanba protest kasa tharambadu tapna mauksa gi phibam na hanjin bawrakle adubo Zomi tribe ki apunba apex body oiriba Zomi council na sarkar semada yauriba Kuki Zogi MLA hum council asida laktuna makoina sarkar sembada yaukibasigi ware badugi matangda mayek singna thamgadabane haina akanba warning tokre Zomi Council na Tadora Siro Lamada Hadivana, legislature Singasina, community singi apamadu tabak to ontorakani havige Asad Miyamna Takakipani, Maramaduna, Kokizogi legislature of Machina Council as the Laktuna explain to the Batara with the Makoi Humashi Zomi Council area, the Sang but Ating Batambayana, organization you ever tabak torom Kiamasu, local again Hadi, Marakshi the Manipur police ki Makadigi Harivana, another government is the Kukizogi BJP legislature sing the Sarugabagi the Makta, Mapuina, Sursampu district Akanma protest Kasata housing Tamna Santi Hanzilakahori, Mapuina, Sursampu district Turbunga Masum, Kangbai the Satakiba Hingsaya, protesting Satakiba Duga, Marilina. Ayan security kya deploy tawkibado na maram oiraga nauna hingsa gi thawdok sing thokpi gi paula kidi Sursampur gi mapam khrada Karbar gi mapam khra thong hangnarabasu tuibong area dadi haujik su dukan amadi kaitel thong loli Sursampur da haujik maki oina santi khra hanjilakpi gi mami tarabasu political amasum social tension wangna leibana santi gi thabak thoram singda asoba singna madi ori adubu lairi ba phiwa masi haujik maki oina di control gi makhada leiri hari Drug trafficking route asi Mizoram da hongdoraktanaba CYMA na Manipur unit amasum Mizo group sing da khankhri Manipur drug ki mayokta akan bathabak kya pe khalakpana maram oiraga nauna drug trafficking route asi Mizoram da hongdoraktanaba Mizoram ki khwaidigi sauba civil society organization am oiriba Central Young Mizo Association CYMA gi mekadigi association asi ki Manipur based unit amasum ethnic Mizo group sing da khankhri Haukiba Sagol Numit Numidang Susampur Town Pangtokiba CYMA gi Manipur based group unit ama oiriba Young Mizo Association gi nifuga matu suba conference ta CYMA gi General Secretary Haikiba state government amasum Young Mizo Association na drug ki mayok to sataba akanba operation sina maram oiraga Mizoram asi drug trafficking gi route ama oirakli maram maduna Mizoram drug trafficking gi route ama ohelakli ba sidagi thingnaba Young Mizo Association Manipur group amasum joint philanthropic organization da appeal tawri war on drug asi Young Mizo Association amasum government khaktana mapung phana mai pak pangamroi drug thingna ba hona bada mama pawai bising amasum search ki asoku thodang le Young Mizo Association gi makai digi su makoi gi jaga hairi thabak sing asi thingna ba angam mathak to hona gada bane ki tadobi AC gi maraki mikhal gi SSR thokre Election Commission of India ECI na Manipur gi Nifugamapan Tadubi AC Assembly Constituency masu Maharashtra gi 201 Baramti AC gi oin special summary revision ACSR lokonana ba lokthokre masigi qualifying date asina January ama English ngani ga kungatur oigani hari Manipur da president rule PR lokthokhi bigi matungda yum sakaisa da YKM sana chief minister oina wat lokraba matungda Chief Electoral Officer CEO Manipurna SSR gi schedule si lakhopani ECI gi matung in integrated draft electoral roll si February mapanda phongdokani claim and objection February 15 phawuda sinba yagani final publication March 10 English ngani ga 13 to oigani nifuga mapan tadubi AC asi ANPP gi MLA ke kaisina January 19 English ngani ga 15 da laikhidraba matung beken oina lerakani SSR gi thoramasi constitution asi da by election pangthuna bigi thoramani pausina hai Manipur me hum English ngani ga kunga hum doi degi thoki bi irang asi gi phiba maru oina February mapan English ngani ga kunga manga da en biren singana resign tawkraba matung state asi da president rule thamki bani hauzik elected government amuhanna semgat pagaloina voters list asi su update tawba horak bani hari Kuki militant singna popi thaba singak senra leide inpui union Inpui Nagagi Wahong area da Kuki Kulai Paibisna Kunjasna Nomai Kapsilapigi Taudu Adu Akan Mamono Yaning the Bapungto Laduna Inpui Gilamda Ainkai na Popi Taribis Ngak Chendra Lady and Maral Siraki
Inpui Naga Youth Organization INYO gi sirol amada Kuki militant singna ngarang numi jungba matung pung ahungga makai amasung mariga makai phawgi manungda Naga khunja sing go hongi jungle da manama sing hek pasatpada nongmai ron kya kapsilakibani laibak phabadigi nongmai kapagi thawdo du khunja sing asu apani yaukidi du thawdo du kumna investigation tawgadabani swari miyo ema sina tawkhalakli Imphal East District ki manung sanba Lamlai Police Station ki manung da leiba Nongren gi awang turel da nupa gi asibak sang ma tokhalakli haksang adu phumdi gi merak tokhalakpani bafam adu Lamlai Police ki team sang singkhri asibak sang adu haujuk phawgana di maming matha masak sapsana khangmngamdri leima khongna Kuki singna lambi thingjinduna naga sing sathandabagi wa thokna dawri kangpokpi da Kuki gi irang hobagi mami amata tadi Kangpokpi District ki Imphal West District ka lona wada leiba leima khongna Kuki kharana MLA hum lengak semada yaw yaningdaba phungdoktuna khangtap tat lambi thingjinduna naga sing sathandabagi wa thoknarakadawri Deputy Chief Minister oina wasak lokraba nemsa kipgen MLA LM khawti amasung ngursanglur sanati bu Ministerial de hena laukthokladuna makhogi mitam sing mai thabaga loinana ngasisu makhatana mafam kharada general strike chathari General Strike asigi saruk am oina Kuki singna leima khongda lambi thingjinduna thambadigi naga sing sadok sinjahan kidri social media da viral oirakiba post amada tungan makhalgi gari tararom tongduna lakpa jirang rong furuki miyoi kunthra hena leima khongna panduna leide hena phudoraki makhoi konsakhul longmai gram amasum samukhul gi khunja singni makhoi makhan village da pangthokpa all liangmai gi conference ama saruk yaruraga mayum da halakpani adubu makhoi mayum da hanbe yaroi lambi thingduna thamli haiduna talakpadigi mafam adudigi mamai leitholaga satnanaba sem sari post aduda liangmai gi miyoy man hai makhoina asumna tawraga di aikhoi su Kuki singbu makhoi gi lamda phawduna satpa yadanaba khudakta gi lambi thingjalagani ningsingba yabadi hawkibun mi kharani gi mamangda KNFP gi kangbu khrana naga gi lamda changsilagdaga Kuki len haina thajilamba masum waiting se thugairamdagi liangmagi khunjasuna Kuki sing chatpa yaro haina lambi thingmadaki kaina thangda Kuki NP Manipur amasum United Naga Council na yanaba magi makhada lambi edu amuk hangdokibani handaki asina amuk lambi thingjanabagi wathok lakpa yai hari